Mariya oijwire eneema, Mukama ari naiwe, oyezire weena, yebare kunkiza muntu. Mariya, nkabikwasa omuzaire Bikira Mariya. Webare orikutureeba ahari Mukiga TV, Nkore Media TV, Western Media TV, nokora eky'amaani. Eshaaha egi nyine Omutesi Tetateta. Obwa hati bamweta Kahonaho, ndi kaho, kahonaho, Ow'ebyisho bye. mama ndi kahonaho, Mukama ampeire another chance, yeah, wagwan. Kurikayo. Yeah man. Nibigyenda bita? N'embabazi. Engineer Jovan, rama, ramutsya abakutureeba otugambire na state ei orimu as per now. Abakutureeba mwena aha Mukiga TV na Nkole Media and other medias, nimbaramutsya omu iziina rya Mukama waitu Yesu. Ahabw'okuba turi aha concert ya gospel. Yeah. Ekintu Nora yakiteera turi aha Jeep Motel so n'okubamanyisa kugira ngu ndiho ninkira actually egi niyo show yangye y'okubanza kuruga nfuna accident. Wakishanga ota show washanga ota show? Show ya Nora. Waija shaaha zingahi? Mazima mbagagambe? Gamba amazima waija shaaha zingahi? Nangwa nyowe ninza shaaha emwe nimanya ngu n'ebya shaaha emwe nk'ebi tumanyire omu Ebya buriijo ebi Noba ninteera class egi omukanisa mbariyo na hariya mba ndiho. Kori smart wanoruga. Nandega kukoza oburo kandi kandi kabaka w'embaga. Ebintu byateerire nandega aha bugyenyi. Noza aha stage omu mbaga n'amaguru ashatu. N'amaguru ashatu. Abantu ekikuru bakaba nibenda mba mbafiire akana n'ebyisho byangye. Orabajumwe nimwe bandikitwa. Bashaija mwe. Orikutureeba twine Engineer Jovan. Engineer Jovan, ekisya ekiriho eki oiniire abahagizi kuruga omu accident nikyo kiiha? Nibakyeta akahonaho kandi buri muntu weena abaire ariho omu myaka egi eya Covid nikimutwariramu nikimukwatiraho ahabw'okuba Covid ekatwara abaayo waagumaho siima Ruhanga ogu orikahona, economy kugira abamwe egi orikahona, abamwija bakakingira orikahona, obu bakuta omu kihome maama okarugayo otaine matsiko garugayo orikahona, nkatemba takisi omushekye nigujuguta weshe ningaruka aha murimo aha otambarara. Ekyeshongoro kyeshongwire ahabw'okuhona accident oba you had it before? No kyeshongwire creativity ngitiiremu ahabwa accident because mbwenu nkiteekateekire. Omutima orikwera ntayayiire na story ei naarabiremu naakoramu story kwenda kwegyesa abantu ekintu ekirikutambura omu maisho. Engineer Jovan nka artist nk'omweshongozi atwire aha omu this problem ya accident hariho abeshongozi bataahi baawe abakuhikireho? Bampikireho buzima Boona tibarabikireho boona kwonka abaingi bakampikaho. Baingi abaingi bakampikaho. Ray G akaija, Nankunda Norah yaija, Peterson MA yaija, Bingana Geoffrey. People came, tinkabagamba nkabaheza nagamba abamwe abandi banyebe hati oshangye. They are many. Nitwija kukubugana tuganire ebikusingaho. Any other question? Yeah man. Actually tinkishushana na Kikorongo. Niho naaba ndi na n'endiijo embaga nangye Bushenyi, Kakoma, naagimara naagiteera naarugayo. So you mean right now you're ready to perform, you I'm can ready go to on perform my brother, eky'amaani n'eiraka ryangye, eiraka obu ririho ninyeshongora abantu kandi mbwenu Chameleone kayahendekire, Ebikuru kayahendekire, Pallaso akahendeka akaba twembi-shongora. So nyowe ndi omu full swing, ndi omu bugyenyi bantu mwe nyowe ndi steady, hati ninza n'amaguru gangye okwakashatu ahabw'okuba nkanyeganya nkiine amaguru abiri kwonka hati wagira ngu eigufa ryo niriguhama ahabw'okuba bakashara bateekamu ekyoma omu femur yaaba ehendekire so I'm now fine nimbaasa kutambura nyine support y'ekyoma eki eky'okureeba then nyeshongore. Hariyo esuubi y'okugira ngu noobaasa kukirugaho? Enshonga ez'amaka kandi hati nk'oku oine sitoka etakubuza aha kidiikoni n'obu wagwisa akagwe ezo zikahwa kare. Concert yaba ey'amaani munonga, people have come, abantu baija, tweta kuteekateeka abantu baizire omu bwingi, so kandi baija omu tayimu kandi nitwamarira omu tayimu. Ekindi ekya muheru, abantu abaabaire bakubukingira obwire bw'okufuna accident obwo buri ahansi, within that period okakitwaza ota obwo buri ahansi? Hati mbwenu kandi hati already naanye media platforms nk'iza Western Mukiga nizo ezamazire buri kimwe kyona ahabw'okuba enjiri ekatambura yetoroora ensi yoona ahantu hoona abantu bamanya ngu Jovan yafuna accident actually those customers of mine bo bonka clients bo baizireyo omwiraro kundeeba so baija bashasha nanye nkakutandika n'okwezi kwikumi ahagati aho hati natandika obwire obu natandika kubakorra natandika kubakorra natandika kubakorra kwonka of course kanyowe nibansashura batakubanza nibashashura deposit zero balance so bakaija abamwe Abaingi bakaba nibansaasibwa ahabw'okuba bakiija n'okunda n'okunda bamwe bateera esimu mbwenu ku otarabaase wagira oti hati ndeeba omu banywani bangye ou nkureeba ngu aine omuramwa. Manya nasindika ankiikirira nteerera mukama w'obugyenyi nti that very day I won't be available reka nkusindikire omuntu. Nangwa nyine composition z'abaana baabo coz personal composition tindikuzikora munonga ahabw'obugyenyi. Abo nkateerera producer Maurice yaija yanshanga omu irwariro narekodinga ebyeshongoro byabo baabiteera aha bugyenyi ntariho without my performance so nkuru nakikarengyerengye. Nabamwe yaaba atakwenda ngu kumusubstitutinga ondiijo muntu kukora omu mwanya gwangye nkamukora composition agira ati nyowe obu nahurira eiraka ryawe aha bugyenyi natebeekana. Your message to your fans ya Christmas message. Message to my fans nogira ngu muhamire aha muramwa, economy eri kare egi kwonka mureke tugigumemu tugitamburiremu nokugira ngu mu expectinge bingi munonga coz next year nyowe nindeta ebyeshongo byamaani munonga actually hati nyine collabo na Karole Kasita omushonzi wa Kampala hati ndiyo ninvuya munonga kureba ngu nakora na collabo na Wilson Bugembe kugira ngu nyowe ninyeshongora gospel kandi nkanyeshongora na bariya kugira ngu nabashanga ab'ensi mbahereze engiri ya mukama bagarukire mukama Ruhanga kwonka kandi Nyine okutiina nimbaasa kuhendera ndi omu gospel yonka ahabw'okuba Ruhanga eki ankoriire nyine okutiina kwingi munonga. Kasingye Maria oijwire eneema Mukama ari naiwe oyezire weena yebare kunkiza muntu Maria nkabikwasa omuzaire Bikira Maria Mama Maria ogume orinde abantu boona omu ngyendo zaabo. More gospel songs are coming up and other secular music abangye nimukimanya mbiine. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.